Masera. Anao mila de maillot ndraiky ma anao efa vogn'ny rôdy tsara breky. Zay jiaby maillot ty kun masera mirôdy ay. Tsao mahita wera-werany amin'ny Facebook mirôdy zay jiaby. Na le fa manambady nazahoagna vady mbala fandafasagna jiako hely fa bago nahazo vady tsy hemindreo rodegna ty bokany mangala vady masera fa tsao kenjaka za mila ndeha maillot fa anao ndraiky afa vognona agnano makorelaka mahavia masera mahavia malalaka mba misimisy namagna tegna boko mirody fa anao koa tsy nefa hirody mipitsamy tany misy anao agny fa tinginao ndraiky afa vognona ndeha lafinao niany hafa mare hafa mahavia avy ty masera tsao mahita wera-wera Facebook io rôdy aby misy miinvité hely karaha alegna sara hely amin'ny tany misy fa zay jiaby ty ato masera mirôdy matin midi soir rôdy fa anao koa fa ty rôdy mavia tsy olo jiaby nava maillot ty makorely anao doko mety nagnano makorely teto volagna za nagnano makorely fa anao zao mivolagna olo anao ivolagna ataovanao tompony fa tsy olo jiaby eto makorely nidika amin'ny visa normal eto nalainy lelahinany eto nalainy vadiny eto nandesiny zanany boka izy naveto alors pourquoi anao mandeha magnambanimbany olo anao na boka nandeha nagnano makorely ataova karaha zegny izy za naveto za nagnano makorely fa anao zao mivolagna ry ihany nagnano makorely ataova anao fa aza atao hiro koa hiro zay zao nagnano makorely naboka naveto nagnano makorely zay naveto andre tapy change fô zay tirany mamany ndraiky babanay zay tsy vazaha fa zay papier malgasy zay naveto mbo andeha programme naka ty boka Madagasikara naveto za tsy nahika akory kabalony taratasy zay tsy regniko tagny